Puilano kapang tau tai bohok song gumuti hangkot ni bisingo kelaijak kusum de broma parawo lukusuba suri laika enjuro lukusuba suri ka krindukuni lukurong no o krindukuni lukuro masing kesamo zorao kesamo sai thui tongmani fiaba borok tini komol kangsa kotai kangsa ba kanjanai eba sumjanai aba herok borok desuk mani embono jono kangsa kangnei boni kha kor beke boni kha kam beke thangiri laika gumuti hangkoro tai kebangma bisini simingno lukusubosu rojak tongo fiaba tabubo lukusubosu tabubo yakhagyako tipras horoni jingjalo klai tongo salburum brumno tipras horoni selaimung tipras horoni muktei tabuk tiprasano hulai tongo tai hona bonango tiprasa krino kune lukurong no maikin subana bonango maikina hamjana nango luku heke si topani samung tangi mano kokri kilango samung tangya dopana hamjana rengya abono hino dopani samung tangi manya dopana hamjana rengya hini koktuma kasao bulan sing paitha jornai tongdi jini thumoi tubujak jini okok tumano biruri food jini kok tv O amchaini joto borokno tini phungkasangni hambai kusum sardar kusum deborma kami nutun bazar borobari amchaini borokno जों tini belaikai khaksangai khatong thogai जों phayo o amchaini borok o kasangma jorao ri sumni kabangma bialo kalayo ni khnawai जों o chini yamrok trust ni ngai जों phaikya norok bai malai manmani bagai जों belai tongthoka kokai o masing jorao जों obahai kabangma amchaini borokno yamrok trust ni ngai जों subawi tongo gai norok no जों khabai khukbai subanane nei जों tini phaikya belai kai tongthogo norok bai malai manmani bagai जों tini o norok no subamani bisingtei kabangma norok nari bagmani bisingtei bo norok kisasa kasangma katiwane nei जों khasongo gai khaklayo norok jingno bagmani bisingti bo norok belai khai tongthok nai hinai tai obahai kai no जों tini ni obahai kai जों kabangma amchayo bo जों bagnai ga obahai kai no जों kai kabangma buskang rogo bo जों bagi phaikya aboni bagai जों tini phaide जों jotono no haina hai hambai rebo जों tini ne o program no जों chenglai sen ngai ang sikok naragan ang mathaka o komol bang mani hingka koijana borong no bang nebo actually जों tini 100 ni kisa kabang no जों bagnai hinai जों wansugo kami kainai kaitam hinai जों khanaka local chini okra nitto takok nitto ni bisingtei जों chini sabo sabo no bagna nangkha जों obono जों bagnai kabangma nokung piala klai tongnai